nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August shata 27 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta praw 5 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 23, kaji 27 kaw na 32. Dai hte maren, nanhte gaw masha ni a man e dinghpring ai zawn rai timung, nanhte a kraw kata e masu hkalem ai, n shawp ai amu ni hte hpring nga ai. Dinghpring jahprai ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw myihtoi ni a lup ni hpe gaw shachyaw ai hte, dinghpring ai ni hpe myit dum ai masat hku nna mawn sumri ya ai rai myit dai. Dai ni gaw nawku hpung kaw na san pra ai Monika a poi nhtoi shani ngu masat da ya ai mung rai nga ai. San Monika mying la da ai ni yawng hpe Happy Feast Day ngu na shawng nnan e shakram dat lu nngai law. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hparishe ni hpe e Yesu mara shagun ai lam na la lu ga ai. Kashu kasha ni a mai kaja lam a matu galaw ya ai kawa langai mi a myit masa manu dan ai zawn, San Pawlu shi a hpung masha ni a matu ba e n nga shagun mat wa ai re. Dai zawn sha, San Monika mung shi kasha Augustin a pyaw len lai ai, tengman ai lam hte pyaw ngawn ai lam ni sum mat wa nga ai majaw, hkrat myit pyu hte kyu hpyi ya ai majaw, grai mying gumhkawng mat wa ai re. San Monika gaw San Augustin a matu myit pyu si hte hkrap let e kyu hpyi ai majaw, Madu Yesu matsan dum nna, gaida kanu a myit pyu hte maren hkam sha nga ai. Dai hte maren sha, hpa mung n nga ai Augustin a wenyi lam yan hta kaman rai nga ai hpe, Madu Yesu gaw shi hpe bai asak hkrung nga pra shangun da sai mung rai nga ai. Shing rai, ya ten e kanu kawa nkau mi, tinang a kashu kasha ni a majaw myit tsam bu nga ai ni law law rai nga ai. Dai ni a matu anhte myit dum kyu hpyi ya nga ga, tinang a kasha ni myit n su ai majaw, myit ru shoi hpa hkrum nga ai kanu ni hpe mung, Karai Kasang shalan ya u ga, Karai Kasang hte tsang hkang taw nga ai ni hpe mung, Karai a tsawra myit hte hpring tsup ai salum kaw shingbyi nga lu mu ga, kyu hpyi ya nga ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ai na, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang, madat hkaja la na ten lamang hta gaw, wa hkum hkum hkyeng si a hkamja lam akyu nga ai hte seng nna, kalang mi bai tsun shana, garan kachyan ya mayu ai. Wa hkum hkum hkyeng si hpe anhte masha shagu gaw, sha yaw ni hkrai rai nga na ga ai. Dai hta masha nkau mi gaw, grai ra sha ai majaw sha ai ni nga ai zawn, nkau mi rai jang, hkam kaja lam a matu kaja ai hpe chye ai majaw, sha ya ra ai nga nna sha ai ni mung nga nga ai. Hkum hkyeng si gaw, anhte chye hte maren, du ya ai namchyim rawng ai re majaw, grai mung sha mu nga ai. Hkum hkyeng si hta e, hkumhkrang hkam kaja lam hpe akyu jaw ai, vitamin A, vitamin C, vitamin E, potassium, magnesium, calcium, manganese, iron dat, zinc dat, phosphorus, copper, folate, carotenoids hte kaga antioxidants ni law law lawm ai lusha kaja rai nga ai. Hkum hkyeng si gaw, mi sha tsun ai hte maren, dwi ai namchyim re majaw, ra sha ai masha ni law ai rai nna, nnan si hpang wa ai kahkum hkumdi ten kaw na, myin ai ten du hkra, sha mai ai, si sha n rai, alap makrung hte apu ni mung shat mai tai ai lusha kaja rai nga ai. Lusha shat mai kaja re zawn, hkumhkrang hkam kaja lam hpe mung, grai akyu jaw ai lam hpe, sutgan hkaja da lu nga ai. Hkumhkyeng si hta rawng ai dat atsam ni a marang e, hkamja lam akyu jaw ai hte seng nna, WH Food a dat hpaji hte sawk chyam lam galaw yu ai hku nga yang, hkumhkyeng si garam 100 hta, masha hkamja lam a matu, n nga n mai ra ahkyak ai, pru ding dat 123 gram, shingra sau dat 93 gram, shat naw dat 93 gram, vitamin A mun 2698 IU, calcium 32 milligram, phosphorus 42 milligram hte hpri dat 107 milligram rawng ai lam hpe mu lu ai. Hkumhkyeng si gaw, dwi ai namchyim, dwi ai dat rawng ai lusha re nga tim, sai kata hta nga ai jumdwi dat shadang hpe jahkrat ya lu ai re majaw, jidwi ana lu ai masha ni hkumhkyeng si sha na kaja nga ai. Bai, lusha dat n-gun yawm ningra ai masha ni, kahkum hkumhkyeng si sha ya ai rai yang, lawan ai hku n-gun bai rawng wa lu ai lam tsun da nga ai. Bai nna, hkumhkyeng si hte kahkum tum gaw, hkumhkrang kraw kan kata hta rawng ai, latung, manai kanu ni law jat ai hpe mung, shingdang kau ya lu ai. Anhte yawng chye ga hte maren, myin sai hkumhkyeng si rai yang, kahkum tum hpe mung sha ga ai re. Kahkum tum gaw, grai wa manu n dan ai zawn rai tim, akyu jashawn lusha jai lang chye rai yang, hkam kaja lam hpe grai akyu jaw ai rai nga ai. Kahkum tum hta magnesium, manganese, phosphorus ni rawng ai rai nna, sin hpe atsawm sha bungli galaw shangun lu ai. Bai nna, kahkum tum hta fatty acid rawng ai majaw, sai lam lasa kaba hte tishu ni hpe kaja shangun lu nga ai. Asak 45 kaw na 92 ning re ai shadang la ni 400 hpe sawk sagawn chyam maram lam galaw yu ai shaloi, zin dat ningra ai majaw, bawkum kaw na marung nra ding yang, nra tsam kahta ai hpe byin shangun ai majaw, zin dat law rawng ai kahkum tum hpe sha ya ai a marang e, nra tsam kahta ai lam n byin na matu, makawp maga ya lu ai, nga nna The American Journal of Clinical Nutrition kaw na tang madun da nga ai. Rai tim, sadi ra ai lam gaw nga ai. Kahkum tum gaw hkam kaja lam hpe grai akyu jaw ai rai nga tim, kalang ta grai law sha ai, kalang dat hte lata lachyum mi shadang hta jan nna, grau law sha dat ai rai yang, kan machyi wa ai, kan mase ai lam ni byin wa chye hpe gaw, sadi ra nga ai. Bai nna, kahkum tum gaw asau nga nna sha mu ai majaw, ra sha ai masha nga nna, grai law sha ai rai yang, sai rawt sai tung byin wa chye hpe mung, sadi ra ai. Dai majaw, kahkum tum sha ai shaloi, kalang ta law law sha ai hku n re sha, shadawn sharam rai sha ya ai gaw, hkumhkrang hkam kaja lam hpe grai akyu jaw lu nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai hkumhkyeng si gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu grai akyu nga ai zawn, shan hpyi hkam kaja tsawm htap na matu mung, akyu jaw ya lu ai lusha rai nga ai. Hpa majaw nga yang, kahkum si hta antioxidant sha n-ga, hka dat law htam hkra rawng ai rai nna, myi man shan kata de du hkra, kasi shangun ai majaw, hkam kaja tsawm htap ai shan hpyi hpe madu lu shangun nga ai. Bai, kahkum si gaw hpyi kensa ana n byin hkra mung, makawp maga ya lu ai lam tsun da nga ai. Shing rai, hkumhkyeng si sha nna lu mai na akyu ni hpe kalang bai ginchyum dat tsun ga nga yang, hkumhkyeng si gaw vitamin A, vitamin B, C, grai law rawng ai lusha hpan langai rai nga ai. Hkumhkyeng si hta rawng ai vitamin A gaw namlaw namlap ni hta tsaw dik madang daram rai nga ai hte, hkumhkyeng si hta nhprang dat grai law rawng ai sha n-ga, masha hkumhkrang a matu n nga n mai ra ahkyak ai dat ni grai law rawng nga ai. Shingra mungding si hpaji hte maren nga yang, hkumhkyeng si a shingra dat gaw lum ai, namchyim rawng ai, dwi nna sinpai hte shatgan kata shang nna n-gun jahpring ya ai, bum machyi ai hpe ninghkap kau ya ai, makret ka-ut machyi ai hpe hkyam sa shangun ai, gung labu hte latung shingtai manai kanu ni hpe sat kau ya lu ai atsam nga ai. Hkumhkyeng si sha ya ai a marang e, hkumhkrang kata na bacteria, gung labu ni hte kaga hkrit tsang ra ai lam ni hpe la jasan kau ya lu ai. Hkumhkyeng si gaw sinbum ana tsi shamai ai hta tang du ai hku karum ya lu ai rai nna, latung sat tsi hte nitrite zawn re ai hkrit tsang ra ai lam ni hpe ninghkap jahten ya lu ai. sin hte sade bungli atsawm n galaw ai machyi masha ni hpe n-gun bai sharawt ya lu ai. Hkumhkyeng si hta calorie yawm ai re majaw, hkum numnak rawt jat ai lam n byin ai sha, kan si lawan ai hpe mung shayawm ya lu ai. Bai nna, wa hkum si gaw lusha rin shamyit kaja ai lusha hku nna sha ya na kaja ai zawn, hkumhkrang hpe katsi shangun ai re majaw, kahtet ai du hkra ladaw ni hta sha ya na kaja ai lusha mung rai nga ai. Sai rawt ai, hkum katsing si ai, salum ana byin ai, nra hkri hkraw ni bum machyi ai hte, sinda chyat ana ni n byin hkra makawp maga ya lu ai lusha rai nga ai majaw, shat mai hku nna mung, hkumhkrang hkam kaja lam a matu mung, akyu pru ai hku lusha jai lang chye let, asak galu hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Mali n mai zup lahta maga, bum yi ni hkan e yu grai sawng ai majaw, shawng shaning na hta grau nna, mali n mai zup lahta maga na, bum yi ni hkan e yu hpyen gaw maning na hta grau nna, grau sawng wa nna, shaning shagu ndai zawn hkrum shang nga ai shiga, Jinghpaw Mungdaw, Mali Hka mayan hte Myitkyina Buda-u mawdaw lam makau grup yin hta nga ai bum yi hkan na mam ni hta e yu ni bai du wa nna, mam mu la dan la na pyi n ngam hkra, mam ni hpe e di sha kau ya ai majaw, grai sawng taw nga ai lam, Kachin Wave shiga hku nna chye lu ai. Sumra bum ninghtawn hte Buda-u ninghtawn kata hta e, Mali Hka mayan hte e mawdaw lam mayan ni na, bum yi na mam ni jahten hkrum ya ai majaw, buga masha ni yak hkak jam jau hkrum sha nga ai lam mung chye lu ai. Grau nna sawng ai gaw Mali Hka mayan re, bai nna mawdaw lam mayan, dai ning gaw grau nna laklai ai hku nna sawng wa ai. Lai wa sai shaning ni hta gaw byin ai nga timung, dan la, mu la na, mam kachyi kajaw gaw naw ngam ai. Dai ning gaw yawng nan asan n rai mat wa hkra, hten za hkrum ai majaw, bum yi de n sa mat sai, nga nna buga masha ni tsun ai hpe chye lu ai. Lai wa sai July shata htum wa maga, August shata praw maga hta e yu hpyen bai du wa ai majaw, ya na zawn jam jau wa ai lam mung chye lu ai. Jinghpaw Mungdaw Sumra bum Njang Yang hte kaga ginra ni hta e du hkrum sha ai lam hpe e, 2022 ning kaw nna, shaning shagu ngu na daram byin ai re. Mali n mai zup lahta Sumra bum hte Njang Yang ninghtawn ni hta gaw, lai wa sai 1977 ning hta e, yu li hku laja lana byin ai lam labau nga ai rai timung, dai ning na zawn rai nna, shaning shagu byin ai lam gaw n nga ai lam, buga masha ni tsun ai hpe Kachin Wave shiga hku nna chye lu ai. Jau ningnan hkalum shagrau lamang galaw lai wa shiga, Shadau Jau Ginwang Hparaw mare kaw shanu nga ai, Salang Pawlu Salaw Latawng hte Jan Maria Hkalam Lu Nem Yan a kasha, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng gaw, lai wa sai August shata praw 6 ya shani, Eden San Luka Chyum Jawng Wang hta e, Myitkyina Likham Sagu Rem wa, Wa Sara Daw John Mungwan Lasam a lata hta e, htani htana jau aya hkam la ai, Wa Jau marai mali kaw na langai rai nga nna, shi a matu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai hte, Shadau Jau Ginwang nawku hpung masha ni hku nna, jau nnan hpe hkalum shagrau ai lamang misa hkungga hpe e, August shata 24 ya shani, Shadau mare na San Pawlu nawku jawng hta e galaw la lu sai rai nga ai. Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng gaw shawng de Kachyi Htu Jau Ginwang, Pinlaw mare, Sumhpawng Bum mare ni hta nga lai wa ai aten, jau dai jawng lung hpang wa ai hte, brother sanggan ni hpe la ai rai nna, ya ten hta shi a kanu yan kawa hte dum nta masha ni gaw, Shadau Jau Ginwang Hparaw mare hta htawt sit shanu nga ai majaw, Shadau Jau Ginwang kaw nna mung, Wa Jau ningnan hpe e kabu gara hkalum la ai hte, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai misa hkungga hpe e, nawku hpung masha ni hte rau rai nna, galaw la lu sai lam chye lu ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shi wang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Gareng Aroi Awng mahkawn dai, Madu a matsun ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Palana Jaw Ginwang Shizet kaw shanu nga ai, Jan Banadat Lasing Htu Ting kaw nna, Nmawk Jaw Ginwang hta shanu nga nna, ya Loi Je kaw du nga ai ning kaba Tashi Hkawn Tawng, hpu hte ma ni yawng hpe marit myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung Jaw Ginwang Saint Patrick Sara Ninghtawng kaw shanu nga ai Lucia Hpau Yam Hkawn Ra kaw nna, ya ten majan a majaw tsi rung tsi gawk hkan e machyi makaw hkrum nga ai nu wa hpunau, kaji kaba yawng ngwipyaw simsa hkam kaja ai chyeju, Karai Kasang kaw na hkam la lu mu ga, shawng lam hta shakut shaja nga ai myit rum manang ni yawng ngwipyaw simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, myit dum nga ai anhte Sawbung mare na asak kaba sai, gumgai dingla ni hte ma kaji ni yawng a ntsa hta, Madu Karai Kasang grau nna asak galu hkam kaja ai shaman chyeju jaw ya u ga matu, laksan myit dum let, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng, Nam Um Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, Kuthkai Jau Aseng, Tamune, Yang Lu Hkyau hta shanu nga ai Sara Num Rosa Sahkung Nang Ja, nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa ai magam bungli lam shagu hta, angwi apyaw awng dang ai hte galaw lu mu ga, Sara Num Nang Ja mung, Karai magam bungli hta, myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, prat tup ap nawng gun hpai nga lu ga ngu, ngai du nga ai shara kaw nna, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Zinghang Roi Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Madu a matsun ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Woi, nga a lu. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.